В центре села Айкыш, так называют местные крымские татары село Фрайдорф, ныне Черново Первомайского района, высадили аллею, которую назовут в честь известного спортсмена, легендарного тренера по гиревому спорту Энвера Эмирасанова. Первыми посадить деревья поручили внукам Эмирасанова. Инициатива увековечить память Энвера Эмирасанова высадкой аллеи в центре села принадлежит его семье. Сыновья Энвер-ага подготовили 350 саженцев сливы писарди, акации и липы. Adam yaşay öle, terek öse, yaşay i bu dünyağa i yahşılıq ketire. Dünyanı temizley terek. Onıñ içün de babamız, Alla rahmet eylesin, keçindi, terekler ösecek. Bu ali neçün mında saçıldı? Qısmet olsa, mına bu camini de dağıtıp, barge yañı bir cami qurmağa niyetimiz bar. Köy cemaattan toplaşıp, i men bilesem, mında bir balaban, bir dülber yer olur, cennet yeri olur, qısmet olsa. К акции присоединились жители села, для которых Энвер Эмирасанов был близким другом. Он всегда готов был прийти на помощь каждому. Я думаю, что это дело, которое продолжает жизнь человека. А Энвер Курсеитович совершал хорошие поступки. Он был отзывчивым, добрым, чутким. Сколько бы ни говорили об Энвере Курсеитовиче, мы только его вспоминаем с хорошей стороны. Инициативной э, группы он внес большой вклад и в развитие деревни, и в развитие нашего района. Энвер Эмирасанов был настоящей легендой гиревого спорта, президентом Крымской Федерации, а также руководителем спортивной организации «Алтын Тамга». Будучи тренером, он воспитал многих чемпионов. Кроме этого, Энвер Эмирасанов был активистом национального движения, делегатом Курултая, участвовал в установке памятника депортированным в Первомайском районе, проведении воды в свое село, открытии национальных классов. Эмирасанов скончался на 70-м году жизни в июле 2022 года. Enver ağamız baş arflernen yazılğan büyük bir insan edi. Ve qaytıp kelgen devirlerimizde, Vatanğa kelgenimizde bek qıyınlıq vaqıtlar edi. Onı yerli memuriyetni vekilleri olsun, başqa vekiller olsun, istemegen devlet müessiselerde çalışqan teşkilâtlarnıñ rehberleri, istemegen adamlar da bar edi o maldede. Ana olarnı iqna etip, bizni halqqa yardım bermege, yardım bermege mecbur etken kibi, yardım bermege çağırıp, olarnı, bizim halqımıznı öz ağırlıqlarını yengilleştirmesege bayağı çaba kösterdi. Enver ağam o bizim halqımıznıñ Qırımğa qaytıp kelip, evli-barqlı olıp yaşamaq içün nesinden qol tuttı Enver ağam. Endi mına bunı saçtıq. Endiden soñ bu bunı bizim boynumıznıñ borcu, bunı balaban etip, östürip, yeşertip, suvarıp. В планах у семьи облагородить аллею имени Энвера Эмирасанова и сделать ее любимым местом жителей села.